Sejimmy mendapati masih ramai pelajar yang tidak tahu atau tidak mahir menjawab esai kertas 2 Fisik Section B dan juga Section C. Maka itu kali ini Sejimmy ingin membantu Anda semua supaya selepas ini tidak ada lagi kekeliruan, sama ada esai perlu dijawab dalam bentuk poin, esai perlu dijawab dalam bentuk jadwal, ataupun bagaimana. Oke, jom kita belajar sama-sama. Kita teruskan kepada contoh soalan. Ini adalah contoh soalan esai bagi question number 9 and number 10 section B. Dan soalannya adalah seperti ini. Anda telah ditugaskan sebagai pakar runding untuk memasang sistem pembesar suara bagi membaik pulih sistem bunyi di sebuah dewan sekolah. Uraikan cadangan Anda berdasarkan susunan antara mikrofon dan pembesar suara, susunan kursi, kemasan pada dinding dan lantai, serta kuasa pembesar suara. Nah, saya mendapati kesilapan pertama pelajar ialah mereka tidak tahu berapa poin yang perlu dijelaskan. Nah, jika kita perhatikan peruntukan marka yang diberi 10 marks, 10 marka. So, bagaimana dapat 10 marka? Mesti ada 5 poin atau aspek plus 5 sebab atau reason. Oke? So, 5 plus 5, 10. Jadi, kamu mesti cari 5 perkara yang kamu explain atau terangkan melalui this one and bagi 5 sebab. Barulah dapat 10 marka. Nah, untuk case ini, bagaimana kita boleh cari 5 aspek, 5 aspek. Bagaimana kita boleh cari 5 aspek? Nah, kita perhatikan. Tetapi sebelum itu, para pelajar mestilah memahami kehendak soalan. Dan kehendak soalan bagi soalan ini ialah Anda diminta untuk membaik pulih sistem bunyi sebuah dewan sekolah. Kemudian soalan minta kamu uraikan cadangan Anda berdasarkan susunan antara mikrofon dan pembesar suara, susunan kursi, kemasan pada dinding dan lantai, serta kuasa pembesar suara. Nah, jika kita perhatikan soalan ini, kamu akan mendapati terdapat 4 aspek. Pertama, berdasarkan susunan antara mikrofon dan pembesar suara. Ini pertama. Kedua, susunan kursi. Ketiga, kemasan pada dinding dan lantai. Dan keempat adalah kuasa pembesar suara. Tetapi jika kamu perhatikan di sini hanya ada 4. Padahal kita perlu 5 aspek sekurang-kurangnya untuk dapat 10 marka. Jadi bagaimana ini? Bagaimana kita mengatasi masalah seperti ini? Nah, kadang-kadang dalam soalan soalan itu hanya akan beri 3 aspek. So, kalau 3 aspek bagaimana untuk dapat 10 marka juga? Oke? So, untuk case ini kelihatannya 4 aspek. Jadi bagaimana jika kamu jumpa soalan SPM seperti ini? Tidak perlu panik, sangat senang. Oke? Nah, tetapi sebelum itu, apa kesilapan pelajar ketika menjawab soalan esai seperti ini? Apabila mereka mendapati hanya ada 4, untuk cukupkan 5, maka mereka akan tambah aspek sendiri. Contohnya mereka pandai-pandai tambah aspek keselamatan contohnya. Kemudian contohnya lagi mungkin dari segi warna. Mereka pandai-pandai tambah aspek. Ini contoh aspek pertama, susunan antara mikrofon pembesar suara, susunan kursi, kemasan pada dinding lantai, dan kuasa pembesar suara. Ada 4. And then apa pelajar lakukan biasanya? Mereka pandai-pandai tambah aspek, contohnya seperti case ini, keselamatan dan warna. Soalnya, apakah ini boleh atau tidak boleh dalam SPM? Tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Karena sekarang Anda lah penggubal soalan. Anda buat soalan sendiri, mana boleh. Oke? So, peranan Anda, para pelajar, hanyalah jawab exam, bukan pandai-pandai tambah aspek atau tambah soalan. Tidak boleh.
Oke, so pandai-pandailah kamu cari sehingga mencukupi sehingga 5 aspek. Dan untuk case ini, bagaimana kita cukupkan 5 aspek, tidak boleh tambah. Jadi kalau tidak boleh tambah, bagaimana? Sebenarnya untuk pengetahuan Anda semua, sebenarnya ada 5 aspek juga sebenarnya. Cuma kamu perlu pandai bagaimana kamu perhatikan di antara aspek tersebut, mana satu aspek yang boleh kamu pecahkan kepada dua aspek. Contoh, susunan antara mikrofon dan pembesar suara. Ini sudah tentu tidak boleh dipisahkan menjadi 2 aspek. 2 aspek. Why? Because the question is antara mikrofon dan pembesar suara. Bermaksud soalan minta bagaimana kamu susun mikrofon dan pembesar suara. Oke, clear di sini? Kamu tidak boleh susun mikrofon secara individu dan pembesar suara secara individu. Karena soalan tanya kamu antara mikrofon dan pembesar suara. Bermaksud susunan itu haruslah melibatkan mikrofon dan pembesar suara. So, ini aspek tidak boleh kamu pecahkan kepada 2 aspek. Untuk soalan ini susunan kursi memang tidak boleh juga. Kemasan pada dinding dan, ada perkataan dan, perhatikan. Bermaksud dinding dan lantai. Rupa-rupanya ini kamu boleh pecahkan kepada 2 aspek. So, aspek yang seterusnya, keempat dan kelima ialah ini ketiga, keempat, dan ini kelima. Semuanya ada 5 aspek. Boleh paham di sini? So, bermaksud kalau nanti andai kata kamu jumpa soalan seakan-akan hanya 3 aspek, kamu jangan panik, kamu tengok semula soalan, baca semula, cari di mana yang boleh kamu pecahkan menjadi beberapa aspek. Boleh paham? So, apakah jawabannya bagi soalan ini? Mari kita perhatikan. Apakah jawabannya? Ini dia. Microphone behind the loudspeaker prevent noise. So, ini antara. That's why mesti melibatkan secara serentak mikrofon dan juga pembesar suara. Ini apa maksudnya ini? Mikrofon di belakang pembesar suara. Maksudnya adalah, andai kata ini adalah audience atau penonton. Oke? Ini audience. Anggaplah ini konser K-pop keminatan kamu kan? Ini adalah stage atau pentas. And then biasanya kalau kamu tengok mana-mana konser, kamu akan dapati loudspeaker itu senantiasa paling hadapan stage. Manakala ini mikrofon biasa di belakang. Bermaksud di sini. Oke, anggaplah ini mikrofon ya. So, kenapa seperti ini? Ini yang betul. Sebab to prevent noise ataupun bunyi yang ini hingga. Oke? Jadi that's why kalau andai kata kamu kalau dalam perhimpunan contohnya kamu akan ada dengar bunyi-bunyi seperti hit. Paham? So, kenapa itu boleh berlaku? Karena jika susunan mikrofon kamu seperti ini anggap ini mikrofon. Oke? So, apa berlaku nanti? Ini gelombang bunyi akan tersebar luas seperti ini. So, di sini berlaku interference. So, maka itu akan menghasilkan bunyi hingga. So, kita mau elakkan ini perkara berlaku, mikrofon harus di belakang pembesar suara. Boleh paham? Kedua, susunan kursi. Susunan kursi ramai pelajar jawab rapat atau semakin dekat. Come on guys, ini salah. Oke? Kalau rapat atau dekat itu bukan lagi susunan, itu ialah kedudukan jarak di antara 2 kursi. Kalau jarak antara 2 kursi, yes betul kalau kamu jawab rapat dan atau dekat. Tapi ini susunan. Apabila soalan tanya susunan, ini bukan tentang rapat atau dekat. Oke? So, jawaban yang betul ialah kursi diletakkan pada titik antinode. Paham ini? Contohnya ini loudspeaker. Jika ada interference berlaku, maka jika ada 2 speaker, maka akan ada berlaku titik antinode. Oke, so di titik antinode itulah yang kamu pasangkan kursi. Boleh paham? Mengapa mesti di titik antinode? Nah, kenapa? Sebab di titik antinode itu berlakunya constructive interference ataupun interference membina. Apa maksudnya interference membina? Puncak bertemu puncak menghasilkan amplitude yang lebih besar. Oke, contohnya ini 2E. Ini E dan ini E. So, 2E. Oke, so
constructive interference apabila puncak bertemu puncak atau lembangan bertemu lembangan, maka menghasilkan amplitude yang lebih besar. Oke, mungkin kamu tertanya-tanya, Jimmy, apa ini interference? Bagaimana saya kaitkan dalam kehidupan seharian? Oke, apa maksudnya? Ialah amplitude bunyi semakin besar. Mungkin kamu tertanya-tanya lagi, amplitude bunyi semakin besar, apa maksudnya Jimmy? Ini maksudnya amplitude bunyi yang lebih besar ialah bunyi terhasil lebih kuat. Boleh paham? Bunyi terhasil lebih kuat. So, amplitude besar, maka bunyi lebih kuat. Kalau frekuensi besar, bagaimana dengan bunyi? Bunyi akan lebih langsing. Oke? Boleh paham? Kalau ini bunyi, kalau kamu jawab kuat atau lebih nyaring, boleh. Tidak ada masalah. Oke? Boleh paham ini? Tapi, andai kata jika kamu jawab seperti ini. Ini kedudukan titik antinoid supaya dapat membaik pulih. Membaik pulih sistem bunyi. Bolehkah tidak boleh kalau andai kata jawaban kamu ialah ini, membaik pulih sistem bunyi? Tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Sebab kamu salin semula soalan. Bagaimana Jimmy tahu kita salin soalan semula? Perhatikan. Ini membaik pulih sistem bunyi. So, tidak boleh. Kamu elakkan jawaban kamu itu kamu salin semula soalan. Boleh paham? Seterusnya, ini tadi seperti Jimmy katakan, kamu boleh asingkan seperti ini. Dinding dan juga lantai. So, bahan yang lembut atau span, kadang-kadang ada yang span, ada yang kain tebal, boleh, tidak ada masalah. Begitu juga dengan ini. Bahan yang lembut, kain tebal, tapi memang lantai kapet yang lebih sesuai. Nah, perhatikan ini dengan ini. Memang inilah reasonnya, mengelak gema atau mengelak pantulan gelombang bunyi. Jika kamu perhatikan ini dengan ini, di atas dan di bawah, seakan-akan jawabannya berulang. Apakah ini dibolehkan atau tidak? Boleh. Oke, boleh. Jangan sampai 3 kali, melebihi 3 kali berulang-ulang, itu tidak boleh. Maksimum 3 kali berulang-ulang. Tetapi, nah ingat berulang-ulang di sini tidak bermaksud kamu suka hati ulang semua. Tidak. Maksudnya, andai kata itulah reasonnya, maka bagi sajalah reason yang sama dengan yang poin sebelumnya. Boleh paham? Boleh paham sini? So, kuasa pembesar suara tinggi supaya higher amplitude produce louder sound. Oke? So, next, kita pergi section C. Section C, untuk soalan ini ramai pelajar yang confused tentang ini. Ini, sebelum itu, mari kita belajar sedikit. Kenyal, tak kenyal. Ini apa maksud kenyal? Ini bermaksud secara kasarnya ini adalah spring yang lembut. Tak kenyal ini spring yang keras. Oke? Ini lawannya. Oke? Kamu jangan confuse lagi kenyal, lembut. Tak kenyal itu maksudnya lebih keras. Clear? Sangat clear di sini. And then kedua, in English kita panggil stiffer. Stiffer itu tidak maksudnya lebih elastic. Stiffer maksudnya lebih keras, so less elastic. Boleh paham ini ya? Boleh paham? Oke, so untuk case ini kita mau springnya kenyal atau tak kenyal. Kita perhatikan baby ini. Baby ini lebih kurang beratnya ialah lebih kurang mungkin 5 kg. So, kamu mau spring yang keras atau yang lembut? Jawabannya mesti spring yang keras atau tak kenyal. Ini jawaban yang lebih tepat. Oke? Kalau andai kata kita guna ini, andai kata ini pen. Biasa dalam pen itu kan, ini pen, biasa di dalamnya ada spring. Kan, betul kan? Kalau spring untuk case ini, yes, kita mau yang kenyal. Sebab kita mau tekan dia begini baru dapat tekan kan? Betul kah? Kalau ini untuk tujuannya kenapa kita mau keras, sebab ini baby memang berat 5 kg. Oke? Boleh paham ini? So, soalan minta seperti ini. Soalan minta sebagai seorang jurutera di sebuah, minta maaf ini sebuah syarikat baby nova, Anda ditugaskan untuk menentukan spring yang sesuai. So, Anda ingat, Anda diminta untuk tentukan spring yang sesuai.
Ini pertama. Kemudian Solan minta jadwal 1 menunjukkan ciri-ciri spring yang digunakan. Beri sebab bagi pilihan Anda. Oke. So, pertama Solan minta kamu tentukan, dan kedua bagi sebab. So, bagaimana kita jawab Solan seperti ini? Sangat senang. Kita tengok skema. Tapi sebelum tengok skema, kita perhatikan ini. Sekali lagi tadi kita mau springnya keras atau lembut, atau kurang kenyal atau kenyal. Sebab kita mau tampung beban yang lebih besar, maka kita perlu yang keras atau kurang kenyal. Stiffer or less elastic. Do you understand, guys? So, bagaimana kita determine spring itu elastic ataupun inelastic? Elastic ataupun less elastic. How we determine spring adalah based on force constant atau pemalar daya. Kalau pemalar daya atau force constant ini K makin tinggi, maka spring akan lebih stiffer atau lebih keras atau lebih tak kenyal. Oke, ini adik-beradik semua. Ini in English lah, keras atau kurang kenyal. Kurang kenyal, lebih tepat kurang kenyal lah. Kurang kenyal. Maaf, kurang kenyal. So, kita perlu K yang tinggi sebab kita mau menampung baby yang lebih berat. So, K yang tinggi itu maksudnya ini. Mungkin juga ini, kan? Sebab ini hampir. So, otomatis ini salah, dan ini salah. Boleh paham? So, tinggal P dengan Q lagi. Selesai masalah. Betul kan? So, diameter spring. Kita mau dia keras, maka itu diameter spring mesti kecil. So, inilah jawabannya. Kecil, ini besar, salah. So, jawaban yang betul ialah P. Ini sebab ini sudah salah, so tidak perlu tengok lagi, maka P lah jawabannya. Boleh paham? Andai kata, contohnya, Sejimi saya tidak yakinlah perlu besar ataupun kecil. Ini besarkah atau kecil diameter dia? Sejimi saya tidak tahulah. Sangat senang. Kamu perhatikan pula steel dengan iron. Mana yang lebih bagus? Koluli atau besi? Sudah tentu koluli. Ini tidak bagus. So otomatis ini salah. Maka itu steel, ini mesti selari, dan ini adalah mesti yang kecil. Oh, dari sini kamu sudah nampak. Paham ini? So jawabannya P. Dia seakan-akan main game sedikit. Oke, tapi ini game yang lebih senang daripada PUBG lah. Betulkah? Boleh paham sini? So, bagaimana kita jawab ini soalan? Pertama, higher atau lebih tinggi pemalar spring supaya boleh menampung beban yang lebih berat. Kamu boleh tengok sendiri ini. Yang Sejimi mau tekankan, jangan tulis ini 160 number. Ini reject, ini salah. Oke, please please. Ini salah. Sejimi mau explain lebih panjang, tapi Sejimi tidak ada masa untuk explain lebih panjang, oke? Tetapi number baik paper 2 section A atau B atau C jangan tulis number, kecuali case-case tertentu seperti number of electron, bilangan elektron untuk pentavalent atau trivalent bagi semiconductor jenis N, semiconductor jenis P yang akan kamu pelajari chapter 4 next time. Oke, so itu mesti kamu boleh tulis number sebab memang cun pentavalent 5 elektron dan 3 elektron. So Sejimi tidak mau jelaskan itu lebih panjang. Oke, so ini seperti Sejimi katakan sebelum ini, bolehkah poin itu berulang? Boleh, no problem, asalkan dia tidak melebihi 3 times. So untuk case ini 3 times, so oke lah. Asalkan memang itulah sebab dia, betulkah? Jangan pandai-pandai kamu ulang semua sebabnya. Padahal bukan itu sebab dia. Paham? So still dia lebih tahan lasak, lebih kuat, dan jawabannya P. Ini yang selalu pelajar lupa. Lupa bagi yang ini. So next time sebab soalan bilang tanya tentukan, maka kamu harus tentukan P. Oke? And then bagi reason. Reasonnya bagaimana? Sebab soalan minta bagi reason atau sebab. Bagaimana? Sangat senang. Salin saya semua nih. Salin. Gabungkan jadi macam ini, selesai masalah. Boleh paham? Thank you. Sejimi yakin kamu sudah paham bagaimana menjawab kertas 2 essay section B dan section C. So, Sejimi berharap selepas ini kamu lebih confident, lebih semangat menjawab kertas 2 essay.